Fermi! Fermi! Non li prendiamo da sotto! Sì! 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 Nu vai! Opa! Oh, ma che vuoi? Fermati, pezzi di merda! Oh, ma che vuoi? Oh, ma che vuoi? Ma che vuoi? Ma che vuoi? Ma che vuoi? Mi faci sputano, zan! Ti va a ammazzare! Tanto! Io non volevo, mi fici incazzare! Mi fici incazzare! Io non volevo! Scusate, chiamate un'ambulanza! Il mi vado, mi vado sto prendendo mi vado, mi vado mi vado, mi vado se ho cattuto cattuto sto vado, sto vado non mi vado, mi vado o mi va come io appazzò, sto fado appazzò che c***o che c***o che c***o Grazie a tutti